Baik, jadi kita perkenalkan narasumber kita, iaitu merupakan seorang pengusaha dalam penternakan itik dan juga telur masin ya. Bersama kita di studio pada pagi ini iaitu Yang Mulia Tuan Haji Bakar bin Brudin, merupakan pengusaha bagi ternakan itik. Bersama kita pada pagi ini. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kita? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, ya, kita ucapkan terima kasihlah ya Intan ya kepada Tuan Haji kerana bersama kita pada pagi ini. Ya, jadi Tuan, kita telah menyaksikan tadi sedikit video mengenai dengan latar belakang pengusaha peternakan itik. Jadi Tuan ingin kami mengetahui bagaimana mulanya Tuan Haji berkecimpung dalam bidang peternakan itik ini dan apakah antara produk-produk yang telah pun dihasilkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sebelum saya menjawab persoalan yang diajukan, terlebih dulu saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada penerbit Rempai Pagi yang sudah menjemput saya datang ke studio pada pagi ini untuk berkongsi sama pengalaman-pengalaman dan produk-produk hasil yang dikeluarkan oleh syarikat saya dalam usaha peternakan telur itik. Ya, untuk menjawab persoalan yang diajukan, boleh saya katakan permulaannya adalah panjang ceritanya. Kalau kita membincangkan pun mungkin mengambil masa yang banyak. Jadi seringkasnya begini, sebelum ini saya berkecimpung dalam usaha peternakan ayam pedaging. Daripada tahun 2003 hingga 2011. Malangnya 2011 saya terpaksa berhenti mengusahakan ternak ayam pedaging disebabkan oleh hal-hal yang tidak pada dielakkan. Jadi di antara 2011 hingga 2013 saya bertanya pada diri saya sendiri, usaha apa yang saya boleh buat dengan tapak yang ada di pagi di sana pada masa ini yang bekas peternakan ayam. Jadi pikir punya pikir. Juga mengambil masa yang agak lama. Saya akhirnya mengambil keputusan untuk memulakan peternakan itik telur. Ya, ada sebab yang tertentu mengapa saya mengambil keputusan demikian yang agak berbeza dengan peternakan itik ayam pedaging. Jadi di sini boleh saya kongsikan sedikit sebanyak secara ringkas. Keputusan saya untuk menternak itik pedaging adalah dari segi faktor di mana pada masa itu permintaan telur masin negara Brunei Darussalam makin meningkat. Yang keduanya, kalau kita lihat pada masa itu peternak itik hampir tidak ada di Brunei, di negara Brunei Darussalam. Kalaupun ada, cuma sebagai hobi. Ya, yang ketiganya kita melihat import telur masin dari negara-negara luar yang agak banyak juga. Tapi cuma kualitinya kita belum dapat kepastian sama ada telur itu masin atau kurang masin. Jadi apa yang kami dapati, telur import dari negara ini telur masin. Dan oleh sebab kemasinannya itu ia akan bersabit dengan penyakit. Yang dimana pada masa itu kita sibuk dengan kesehatan. Betul. Dan telur masin adalah salah satu faktor yang mempengaruhi penyakit-penyakit yang kronik seperti darah tinggi contohnya. Jadi dari kesadaran itu saya kira mengapa telur masin kita tidak buat di tempatan yang lebih memfokus kepada kesehatan. Jadi dari sana kami juga melihat, saya juga melihat perkembangan telur masin daripada produk-produk telur masin mungkin berkembang. Contohnya kerupuk telur masin, nasi goreng telur masin, apapun masin sekarang ya. Jadi dari sana dengan berpaksakan tawakal dan keyakinan saya terus melompat atau terus berusaha menternak telur masin, menternak itik untuk telur masin saja. Kekurangan ilmu pengetahuan adalah satu faktor saya. Tapi bagaimanapun saya mencoba dengan konsep trial and error. Ya, pengalaman Tuan Haji. Belum ada pengalaman, belum ada pengetahuan, tapi terjun saya insya Allah dengan berpaksakan tawakal dan konsep trial and error, saya mencoba juga. Begitulah permulaannya mengapa saya berkecimpung dalam usaha peternakan telur masin ini.
Ya. Jadi Tuan Haji kalau tadi Tuan Haji telah mengkongsikan dari tahun 2013 atau 2014 yang Tuan fokus dalam menternak itik ini. Jadi kalau tahun ini memasuki 7 ke 8 tahun. Ya. Alhamdulillah. Secara umum. Jadi mungkin boleh Tuan Haji kongsikan perkembangan dan juga pencapaian usaha peternakan itik dari mula hingga ke hari ini. Agak panjang juga ceritanya kalau kita bercerita perkembangan dalam 7 tahun. Walau macam mana pun saya meringkaskan. Boleh saya kategorikan dalam 3 atau 4 sudut ya. Daripada satu sudut daripada ladang itu sendiri, perkembangan dan pencapaiannya. Yang keduanya perkembangan pengeluaran atau production daripada 100 biji ke 300 lebih ribu biji perkembangannya hingga ke dalam setahun ya. Wow. Dan perkembangan memprosesannya, ada perkembangan pemasaran termasuklah manpower. Tapi secara ringkasnya kalau perkembangan ladang itu kami mula-mula punya satu reban dan sekarang kami punya 9 reban yang punya kapasiti 6,000 ke 7,000 ekor. Wow. Dan perkembangan pengeluaran production ada cetaknya di sini, saya tidak berapa hafal. Bagaimanapun kalau kita lihat 2013, syarikat kami cuma dapat mengeluarkan 28.300 biji telur dalam setahun, yang mana kami cuma mempunyai itik 125 ekor. 125 ya, dengan ekor. cara tradisi kolam ya, yang ada di screen ini. Kalau kita lihat dalam 2017 di mana puncak pengeluaran telur kami sudah mencapai 309.140 biji secara exactnya, dan kami punya hampir 4,000 ekor itik. 4,000 ekor itik. Dan pengeluaran itu yang terbaik dalam sejarah perusahaan kami. Dan kita lihat 2018-2019 agak menurun. 2018 kami punya itik 2.800 dan production dalam setahun cuma 265,000 setahun. 2019 menurun lagi sedikit dari segi itik dan daripada segi telur. Walaupun macam mana pun kami masih mencapai 200,000 biji setahun. Dan kita lihat pada masa ini 2020 sehingga Jun. Sehingga hari ini, saya lupa hari ini, kalau saya tidak sempat untuk mengira. Macam mana pun kami sekarang punya 2.370 itik. Dan sehingga Jun ini, hingga kemarin, kami telah memperolehi telur 115.480 biji. Jadi perjangkaan kami dalam hujung tahun, insyaAllah, kami akan mencapai 250.000. Masya Allah ya. Seronok ya Intan. Seronok. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Jadi 100 ekor mencecah beribu ekor ya. Itu ada peningkatannya sebetulnya ya. Jadi Tuan Haji, pastinya kalau dulu kan sistemnya agak tradisional mungkin. Jadi ini bagaimana sistem pemeliharaan dan juga teknologi yang Tuan Haji guna pakai dalam usaha menternak itik ini? Ya, secara ringkasnya boleh saya katakan usaha saya ini semi-intensif. Ya, itik itu dikurung dalam reban, tidak diberangkan keluar dan tidak berkolam. Ya, kita konsep yang lama yang itik harus berkolam. Jadi kami tidak menggunakan dia kolam, kami tidak suruh dia mandi, tapi kami suruh dia minum air. Itu saja konsepnya. Dan pemberian makan secara manual, pengutipan telur pun secara manual, tidak ada teknologi yang khusus. Makanan dari yang kami dapati dari luar negara, brandnya termasuklah yang famous ini Kagil. Dan di samping itu kami juga menggunakan bahan-bahan alami, termasuk batang pisang, roti bekas-bekas yang tidak terpakai lagi. Untuk apa tu Tuan? Untuk makanannya lah? Untuk makanan, ya. Dari sistem pemeliharaan kami. Bukan saja makanan dari manufacturing, tapi makanan kami sendiri yang kami dapati di sekeliling ladang kami. Ini termasuk salah satu yang baru kami temui adalah kami panggil limna ataupun azola, satu permakanan yang agak mengandungi tinggi protein yang banyak bagus untuk itik. Iya. Jadi dari sisi teknologi inilah canggih sebagaimana yang dilihat. Walau bagaimanapun kami juga menggunakan beberapa mesin yang dapat digunakan pakai untuk pembuatan makanan itik. Tapi alhamdulillah ya Intan ya, penghasilannya
Alhamdulillah ya Tuan ya. Alhamdulillah, di tahap yang cukup membanggakanlah Ya, sejauh bagi ini kita alhamdulillah. sebagai anak Alhamdulillah. tempatan ya. Jadi Tuan, apakah mungkin pasti dalam perniagaan ini orang ada cabaran-cabaran ya yang datang yang terpaksa Tuan hadapi dalam usaha penternakan itik dan macam mana Tuan mengatasi cabaran-cabaran yang mendatang itu? Cabaran itu memang banyak. Tidak ada bisnes yang tidak punya cabaran. Itulah. Ya. Tanpa cabaran bisnesnya akan jalan. Jadi di usaha itik peternak itik telur ini cabaran-cabaran terutamanya di negara kita ya, kekurangan atau tidak adanya pembuatan makanan itik yang khusus. Ya, dia ada jumlah-jumlah protein yang diperlukan. Ya. Ya. Jadi kami mengatasi itu kami peletakan sendiri. Kami ada 2 inkubator yang sudah kami gunakan dan kami dapat mengeluarkan anak-anak ayam dalam 1.500 anak-anak itik 1.500 ekor ya. sebulan. Sebulan. Ya, jadi kami mengatasi. Yang keduanya tiada ada benih yang ditetapkan di Brunei. Oh, iya kah? Jadi anak itik tiada ada satu syarikat yang mengelolakan penetasan anak itik. Jadi kami harus menetaskan sendiri. Itulah cara kami mengatasi. Dan yang ketiganya masalah predator ataupun di sana macam-macam ada ular sawah lah, ada ular taduk, ada babi hutan lah, ada biawak lah, ada macam-macam. Macam-macam. Ambok terutamanya. Jadi kami mengatasi, kami membuat satu biosecurity di mana kami memagar kawasan kami 15 ekar itu dengan zinc yang tingginya 5 kaki. Untuk jadi agak selamat daripada macam biawak, babi hutan itu. ya, untuk menghilangkan gangguan lah. Gangguan predator. Tapi masalah ambuk juga memang satu masalah. Dan kemudian dipagar, dia melompat. Ambok berakal. Ambuk. Jadi selain daripada itu kami juga menghadapi masalah air yang pressure-nya kurang baik dari supply dari government. Jadi kami mengatasi dengan mengorek kolam kami sendiri. 3 kolam yang besar kami buat di sana yang berukuran 20 meter hingga 5 meter dalam. Dan yang keempatnya banjir. Di Teluk Ujoh kayak permasalahan banjir di sana pernah itik kami hanyut di bawah arus. Untuk kami mengatasi kami menggunakan longkar dan parit yang kami buat di tengah-tengah ladang itu ya. Begitulah. Okay. Ya. Jadi Tuan, di mana tempat kawasan penetangan ikan itik ini sebetulnya? Di kawasan Jerudong, di kawasan kemajuan pertanian Jerudong, di tidak jauh daripada masjid lama Kampung Jerudong. Di Kampung Luahan. Kampung Luahan, ya. Kampung Luahan Jerudong. Ya, baik. Ya. Dan Tuan ya, kalau tadi Tuan menceritakan mengenai dengan itik, ini mengenai dengan produknya iaitu sebagai Tuan sebagai pengeluar telur masin. Jadi boleh kongsikan bagaimana cara memproses telur masin ini, Tuan? Memproses telur masin adalah simple ataupun cuba menggunakan alat kontainer yang besar, jangan yang kecil. Kalau kecil tidak muat. Kita menggunakan garam. Garam bukan garam ini dapur. Garamnya adalah garam yang kasar yang boleh dihancurkan, dilelurkan di dalam air. Jadi garam itu dilelurkan di dalam air panas, kami sejukkan dalam 1 hari, dan telur-telur yang sudah kami bersihkan itu kami masuk ke dalam kontainer dan kami rendam di sana dengan cara-cara yang tersendiri. Jangan ditipu. Dalam masa 8 hari ke 10 hari kita boleh mendapat telur yang agak kurang masin. Ya. Jadi lamanya tergantung apa mesinnya kita mau, berapa banyak label mesinnya kita mau. Semakin lama diparam, semakin masin. Jadi tu kalau sehari sampai ke mungkin 3 hari kurang masin tu? Itu memang tidak masin. Tidak masin. Tidak Belum masin. lagi menyerap lah. Dia belum menyerap arah puri-puri telur. Jadi 8 ke 10 hari lah. 8 ke 10 ke 12 dan 14 tergantung berapa mesinnya kita mau. Okey. Jadi maksudnya waktu proses pembuatan itu Intan ya? Ya. Kami di sini konsep kami kurang masin. Kurang masin. Kurang masin. Benar tu Tuan, kurang masin lah sejak. Atau banyak kalau kita nikah makan. banyak permintaan lah, banyak peminatnya ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Walaupun production kami dalam 1,000 biji sehari, dalam 1,000 biji itu sehari pun habis. Masya Allah. Alhamdulillah. Cuba bayangkan satu harga RM1 lah yang paling rendah sebagai contoh. Baik.
Jadi Tuan, apakah rancangan Tuan di masa-masa akan datang dalam usaha ini dan apakah nasihat serta saranan Tuan bagi pengusaha-pengusaha yang berminat untuk berkecimpung dalam bidang perniagaan serupa ini, Tuan? Ya. Usaha saya insya-Allah dalam 5 tahun ini saya akan melaksanakan beberapa projek termasuk penambahan reban, tiga reban lagi akan ditambah dan kapasiti dalam 4,000 ekor. Insya-Allah juga kami buat bangunan untuk training, chiller untuk rumah penyembelihan dan juga insya-Allah kami akan menambah production kami ke 2,000 biji sehari. 2,000 biji sehari. Yang kami akan dapat dicapai dalam 2022. Ya. Dan menambahkan itik lagi ya, sehingga 4,000 ekor. Ya. Jadi apatah lagi kalau masa ni COVID-19, jadi permintaan itu makin banyak sebetulnya ya. Alhamdulillah, semasa COVID-19 permintaan kami supply kami dah mencukupi. Ya. Jadi terbalik dengan kebanyakan perniagaan yang kita permintaan itu banyaklah maksudnya. Terlalu banyak ya. Jadi Tuan tadi menyatakan sebulan 1,000 sehari. Sehari 1,000. Kalau sebulan berapa tu Tuan? Sebulan 30,000. 30,000 telur. Atau 31,000 tergantung apa harinya. Masya Allah. Alhamdulillah Tuan. Apapun terima kasih Tuan atas perkongsiannya dalam wawancara kita pada pagi ini mengenai dengan pengusaha ternakan itik. Terima kasih kepada Tuan Haji Bakar bin Haji Barudin. Memang cukup bermanfaat apa kita ni perolehi untuk hari ini mengenai dengan pengusaha ternakan itik ya. Ya, terima kasih. Ya, sekali lagi kita ucapkan baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memang